Co będzie? Krokodyle biegną. Krokodyle? Tu są kaczuszki, tu są. To są kaczuszki czy krokodyle? Nie. Kaczuszki. To nie są krokodyle. To były kaczuszki. Wiatr. Ale wietrzysko. O, to nie są krokodyle. To są kaczuszki. Tu są kaczuszki. Tu są. Gdzie? No tu są. No też. No tutaj, no tutaj. Tu są hura, hura. Tu są kaczuszki. A umiesz śpiewać piosenkę o kaczuszkach? Co? Zaczęli tą piosenkę. Laura, umiesz śpiewać piosenkę o kaczuszkach? Nie umiesz? Bo tutaj jest dane. Laura, jaka jest ta piosenka o kaczuszkach? Hej, Jest zaśpiewaj piosenkę o kaczuszkach. chyba. No zaśpiewaj. Tu są też kaczuszki. No to zaśpiewaj piosenkę o kaczuszkach. To chodź do auta, idziemy, bo wieje wiatr. Pa, jemy od kościoła tam. To nie jest tylko rąk, to jest kościół. Przepis na spody, to na niebie smutki, to były jamy. Nie lub mi zdjęcia.